Oke, kembali lagi di channel Mata Data. Oke, langsung saja kita menuju ke informasinya. Rekor top spot MotoGP dari masa ke masa. Yang pertama terjadi pada tahun 2002, yaitu melalui pembalap asal Honda Tohru Ukawa yang pada saat itu mencapai top speed 324,5 km per jam di sirkuit Mugello. Selanjutnya ada Loris Capirossi pada tahun 2003 dari Ducati mencapai top spot 332,4 km per jam pada sirkuit Mugello, Italia. Selanjutnya pada tahun 2004 melalui pembalap asal Honda Alex Barros yang mencapai kecepatan 343,0 km per jam di sirkuit Mugello, Italia. Kemudian pada tahun 2006 Makoto Tamada, pembalap asal Honda yang mencapai top speed 343,7 km per jam di sirkuit Shanghai, Cina. Top speed MotoGP terjadi pada tahun 2004 melalui pembalap asal Ducati Andrea Iannone yang menembus top spot dengan kecepatan 349,6 km per jam di sirkuit Mugello, Italia. Lalu pada tahun 2015 Marc Marquez yang masih berada di tim Honda kala itu mencapai kecepatan 350,5 km per jam di sirkuit Lusail, Qatar. Selanjutnya di tahun yang sama melalui pembalap asal Ducati yaitu Andrea Iannone. Andrea Iannone saat itu menembus kecepatan 354,9 km per jam yang ditembusnya pada saat itu di sirkuit Mugello, Italia. Selanjutnya pada tahun 2018, di tahun 2018 Andrea Dovizioso kala itu berada di tim Ducati mencapai kecepatan 356,5 km per jam yang dia pecahkan rekor itu pada saat bertanding di sirkuit Mugello, Italia. Selanjutnya pada tahun 2019, di tahun 2019 Andrea Dovizioso kembali memecahkan rekor top speed MotoGP tahun 2019 kala dia berada di tim Ducati menembus kecepatan mencapai 356,7 km per jam yang dia pecahkan rekor itu di sirkuit yang sama di tahun sebelumnya yaitu sirkuit Mugello, Italia. Selanjutnya di tahun 2021, di tahun 2021 Johann Zarco kala masih berada di tim Ducati menembus kecepatan 362,4 km per jam yang dia selesaikan top speednya itu di Lusail, Qatar. Di tahun yang sama Brad Binder dari KTM mencapai kecepatan yang sama yaitu 362,4 km per jam, namun dia menembus kecepatan itu di sirkuit Italia yaitu Mugello. Di tahun 2022 Jorge Martin yang berada di tim Ducati menembus kecepatan top speed MotoGP rekor baru pada saat itu yaitu 363,6 km per jam yang ia dapatkan rekor itu pada melakukan race di Mugello, Italia, sirkuit Mugello, Italia. Dan yang terakhir sirkuit top speed MotoGP yang belum dipecahkannya itu pada tahun 2023
yang dipegang oleh pembalap asal Afrika Selatan Brad Binder dari KTM dengan top speed 366,1 km per jam di sirkuit Mugello. Itulah informasi yang kami berikan kepada kawan-kawan semua. Semoga informasi ini bisa bermanfaat bagi kawan-kawan semua. Kami mohon maaf bila ada kata kami yang salah. Jangan lupa like, komen, dan subscribe channel Mata Data. Terus diaktifkan juga ya kawan-kawan tombol notifikasinya supaya kawan-kawan semua tidak ketinggalan informasi terbaru dari channel Mata Data. Dan di-share juga video ini ya kawan-kawan agar video-video kita yang belum diketahui oleh kawan-kawan yang lain bisa mengetahui channel Mata Data. Oke kawan-kawan, terima kasih atas kunjungannya ke channel Mata Data. Semoga semakin hari channel Mata Data semakin disukai oleh para penggemarnya dan semakin banyak subscribernya. Oke kawan-kawan, terima kasih atas kunjungannya yang telah kawan-kawan klik video ini. Terima kasih.